Zaj paj huam no muaj lub npe hais tias tsav tsheb taug kev kom nco qab ceev faj txhua lub sij hawm, vim txoj kev tsav tsheb tsav nkoj nws muaj txoj kev puas tsuaj, txoj kev piam sij txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm rau qab teb qaum teb. Thiaj yuav muab zaj paj huam hais mus raws li ntawd kom sawv daws nco qab ceev faj. Thaum leej twg tau hnov thiab tau mloog lawm, txawm tias tsis xav mloog los thov sawv daws muab tso coj los mloog rau thaum lub sij hawm caij nyoog yus nkees nkees thiab lossis yus maj maj tsis nco qab xav txog tom ntej tom qab, kom yus thiaj li yuav nco ceev faj thiaj pov hwm tau yus lub neej txoj sia. Es zaj paj huam yuav hais mus ntxiv nawb mog. Zaj me no yog suab paj huam qhia me nyuam tej tub tej ntxhais, niam txiv hais mloog kom to taub, txhob lees nrov meub tsam tsheb sib nraus, tsis zoo nraug ho ces pliav txhua nrho. Thaum xav txog yuav tu siab tshaj plaws, thov sawv daws mam ua zoo saib. Cov haib haib lees tsheb sib tw, suab quaj suab qw yuav nyob nrog rawv, txog thaum tawv twb tu tsheej kab, mam nco xav yuav lig tshaj plaws. Thov sawv daws maj mam me ntsis, ntxov thiab lig los yeej yuav txog, maj mam zog niag thiaj tsis lov. Twb pom cov uas ploj lawm coob, thaum twg poob ces kawg yeej sab. Tej caj dab caj npab tes taw, lem tsheej pawg txaus tu siab tshaj, mas hais ncaj yog hmoov tsis muaj, pa tsis tuaj ces tas li xwb. Sawv daws twb pom muaj pom txaus, txawm hluas laus yuav tau maj mam, nyab tsam plam tej me ncuav loj, tsis tau noj thiab tsis tau plhws, kuv thiaj yws kom nco ceev faj. Mas hais ncaj tsav tsheb taug kev kom siav ntev nrog poj niam nyob, los sib cob tsim kho lub neej kom vam meej mus txog hnub laus. Thov ua tsaug ho yuav ncaim nej, lwm hnub tej tso mam hais dua. Thov ua tsaug es yuav ncaim nej, lwm hnub tej tso mam hais ntxiv mog kwv tij Hmoob.